อมอะเฮโรอีนกินเนบตุนลงตัววาร์กาเวียจอกเปียจะเอกกระจัดจงเป็นสีเซกิลังเฮมเกปอนนังนิลิบเอ็มซีปูบิโตรรองเปียพันEMRปูเป็กปอนเวกนั่งจีปุสินิลิบ BJP มอนดอลคอมมิตี้ตุมเป็นเกหังการดอมปินีพรายม์ไทม์ลงเป็นนิลิสามีมิรินฮันเซปีปินีอาเบร์ตังตอนเป็นเจธานัมเซนังปินีเนอร์โลจิเตมาปอร์มาลงบอร์ปอทาร์ police station อังกัง national highway ทองเก็บประสิทธิ์เก็บอัตวาร์ police นักเช็คกิ้งเกตลงอีหุมสกูตี้ลงเป็นโฮมทองเก็บซาบุนะโฮมเป็นกิวันอะเฮโรอีนกินเนบดุนลงBirta ke long dona tengke Borpathar Police Station angkang National Highway thongke prasir kep atowar Police naka checking gate along ihum scooty registration number NL07 EB0556 along pen hom thongke sabuna hom pen kewan a heroin kinep dun long bangso heroin pangrum pet lin thomra gramming ko ra ke thom an a heroin nep dun long lo bangso sai along raikom sai khiari deng ka chingnang inut nitro bahadur sunar pusi pangthek pon Kineblong check a drug spend an parta kaprek ason kedo anta raikom sai khia tum chepari deng ponlo pan card driving license aadhar card mobile hai ahormuta long pon Kineblong a heroin hi thialong puti ke thom an ador doji pusi chini dun lapen ka chingnang check a bang kwa phan arona teng pen hem kang sam beng ponlo lapen drug sa bang kilang chari dia phan bokajan SDPO John Das APS ari deng pajir ponlo Bokajan pen ananterang Karbiang long live Lakhain ko rapho nilib MEC constituency ke parlo koilamati hawar pen kahilo kilometer krener kep upper dekrung lokhiram rong phara rong along mesen atowar kavidera jok rong abasa pike so hut sekelang hem ke pon anta peja e kachar chong pensi ke pon nang Karbiang long alu longin ko ra trok a constituency ang bong pen ke paphidun nai laki nilib constituency hello Rachari asong apong chelar det apita nilip constituency ke parlo upper dekrung lokhiram rong phara rong thangnat kaching thurawar sai long dun delang lapen non karbiang long ke chari bom BJP sarkar tum tami karbiang long ke chingthor piklopu apong ut kachibut kong aseang tong labang so hawara long ledam de da sonsi thek pon long Labang so hawara long pi puar ni pensi rong rup chobochelo bonta non puar ni anta sekachelang hem kawe mobile network kawe towar mesen ave delong ave ason akisung pen pinyar ni anta kisung ge pho amekri kili kreng on elang Lason silang dam etlo pulote nilip constituency long ke inglong hawar ke do arat aptum aphaisi ke onglang Nona porta me mesen atowar kavela pente bokhet sekachelang hem kawe dera jok ronga basa pi ke so hir kang tang rak pen sekachelang ji aphan ke pon anta kachar chong pensi ponang koklo Ronga basa pi ke so hir ke tan o ajok tong sekot pen rong isi donra batum cherap chetosi hem pen se kachilang hem an peja e pen kachar chong pen si ponang koklo la sona pora hu de krung alang roya long lang ke thela pen dolong ka ve pen ajok ta penang an sungthu musilo la se hadagarat la pusona ki sung ka che tong verwe de ji aphat mesen atowar mesen adelong kim serak asonte me parji la pen non ke so det rong abasa pia phan se dami se kachilang ji aphan karbiang long autonomous council CEM Dr Tuliram rong hang la pen local MEC Pubitro rong pialong kerap kacho hang pedupon. Hindi pailo kasi ni tum setame tiduk ajo ini akhilu setame ni tum celang dam ni awar sai mate celang dam kedam ni dam thek thedala ba kon thek thedala nasi non karbiang long cancer cari bom Dr CM
Setame ba ku ni tum an nilip emisi pabitro sa rongpi alang li setame alang li tum bahani phan setame nilin ba ni tum mahim pen chunirilo asabak ni tum phan rabjima ba nang rap thekjima isi alang li tum bahani phan setame sa tum han chunirilo nahin ni tum inglong arad masi kido kedam ba akilo ke cheponi non kisu mani emergency setame ni tum kasik sakdo towar pe nang chenglok dak nang roi belong lahai kadok awe setame ni tum kasik sakdo Kirap ke pajir dunji aphan la screen along ke paklang pon account number 3815052607 IFSC code SBIN 0009405 GPay number 600178575 along kahumri ji aphan setame ahema sora tumpen kachuningri padoponthu tao nili ako ningri thulang kasi council betum karbeng long council ke cari bo CM apa setame chuningri lo kasi nili tum akilo setame kontak dia dasan lo nasi na masuk kesu apan asabak setame nang kirabi pasi alang pas setame chuningri lo Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Live Lakhain ko ra phone nilip constituency ka parlo choki hola recho mili towar krong thom kache togalong kedo nilip BJP Mondal Committee asa hemalong jakhong poni phai inquiry ni arni kang sam por phai hinia por pen nilip BJP asong along klembang atum pen pherang ke mai kang nipon Karbiang Long Autonomous Council penning pen ningkan troxikep arta lead era phita lakhain ko ra pho nilip constituency long kaching thurabar sai ke long dundia phai si ongmuna ka sonsido Apong tin MSC kiligalong ki haidun bo matum ana phanta EMR pu pipon pe Kedam tanga por ASDC ho Chandrakanta terang phan EMR pu pek ponlo lapen la sofi singnot kro phan EM chiklojoner kep an pipon lo la sopena phian ke penning pen nilip along ke ningkan thong kep soselo Karbiang Long Autonomous Council pen nilip MSC atuma phan EMR pu ki pipon pe la soteng pulote ningtuk pik hangjang Non hejong Karbiang Long Autonomous Council kiligalong nilip constituency BJP party pen ki haidun phongni an elected MSC ke longdun lo la pen pinana raratung nona phong ke MSC pabitra rongpia phan EMR pu pekpon vek nangji pusi nilip araratum aniwangta chonghong ding lo bonta pipon pederlo bonta esi ningkit hedolang Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma atuma phan chuning ripon lo non son thom arpu kepe konji dolang nasi nilip MSC pabitra rongpia phan EMR pu pekpon vek nangji pusi Niphai inquiry ni nilip BJP Mandal Committee Office Secretary Digonto Saikia lapen Yuwa Morcha Maipu Moses Terang Biren Bora Kisan Morcha Maipu Jitupon Thengal atung Phirangkia Maikang nipona hot kachuning ripen EM Vivek nang popusi ke hangpon tum nilip ke ningkang khongke prapo soselo tum EM kabe ACC agomene hutame tum EM longnunde la penapar me congress ningkang krepo langchari hutame ni tum EM longnunde la pen non BJP sarkar de me batai hindi apong MEC pai dunde tame EM babang longnunde lang nasi itum ningchelo non la somthom arpu ki papat pondia pan kaching pai pon ateng pen improve lo patangte nilip sutame la somthom arpu moment isi ke nilip pan palong pisi pipo bo sinitu nilip barat la pen nilip GP Mandal Committee hoy pen itum ningthelo la Koilamati pen Samson ingti Karbiang Long Live Bokajan Police Station angkang non malom Balipathar Paklangso lapen Dilaujan ahawar malom pen Chenong kanghu akile kilit pik pusi ronga sorpen pherangke aphan pachini dun ronga sarpen ke than pona tengke ke dam tang pin nangane ji kiding malom pen lo Chenong kang bosita chilakha khede titik po ajo lote inghu pon bom pen ajok non anke pinangana Chenong ing botang lo
Kedam tang urmia jole thota pang rumpet John Krehinian bak ingbodet si non chenong ka chiri chon pro anpin lo lasona hut inoda bang phut tata di aya long chenong ke thabom thekdun long si John pli kang boang bong pen John nian ke chelong dun lo pusi pachini parai pulote dhonsuri na thulo dhonsuri naujan lapua ghat na si pon pon apin non ta lasonak thak latum ke pon bangke ene ke dakta local tum ta dota hai nili kachinia teng pulo dangte athe local tum involve vi pulote koson si direct latum karbiarong nang ke luchok pen koson si latum gwali long pen ke pon hekma labangke nili tum ta asurit athe latum langroi parai asor saide langroi parai ben sige bang saide asi local latum manit ke jabang dota hai jibon asi non ta pulo deopani long si latum mal ke stock deopani Asia area long si stock pusi nili tum birta long asi nili tum ta pini RYA tum pen lapen SYJ tum pen si nili tum bangke penang unretarded dun lo lapen naujan tok anda le dun lo sita amuni tum kad lab lo lapen tuwe alangli hem la teron hem lodi teron hem la bangso teron hem along bangke laso arleng he bangke ladak achai nong John Pli ta pon pi lab lo sita me Johnny ba chelong lo Chenong kang hua tum pinangan bak dota hai lapen latum chenong ihupon si ajo dhanseria langroi konat ni ilong bak Kachington adim ta dota hai lapen lahaya chenong langroi parai naujana hi thialong si ke jordam ta hai puta pachini athe pinangan atum chenong kang bobirta chelong si kiri chon prohut ilong adim along ke chephodun lo seta asoy ke mia hut katruk lo seta ihum TVS bike registration number AS05L 3125 abangke nebdun long lo puta pachini মানে alang tum patut dap ada prang kunang kri lo nil lo lasi kunang kri lo son chanang bucok jalo man nili bang ada prang dak bang lo abait bang dup jalo dil 10 he lakai abait abang dak bikok lo long lok lo lasi amit tumang nili la so abait abang kunu thai mat nili panal long nili vesapen pathai lo nasi hola papa nep elo pini la tum ta nang dun lo nil tum naw jan na so lambang ke lang velo ni de non lahaya chainong kang huwera tuma phan kineblong ejia phan SYJ CCMI phu roki tokbi lapen ronga sara tum pen pen bokajan police station along an lam hoi pidat lo puta lamari hing pen pachini pon dindi Chainong ingbo man te laso dak adi laso hawar pan lomen so hawar long pen ke nili bang arju long ni ingbo pasi bang chithan hai ta arju long lo pe bang arju long ni nang le che te amuni ke nepali ta nang miya ta nang na amuni bang ke ang yang chai muslim miya le ta nang na bokajan pen ananterang karbieng long lai tangte pini prime time berta ke lapan sei kang tonik lo